Ron, Apa? besok itu kalau kerja bakti pakai masker biar nggak nularin yang lain. Ya. Kok kuwi, Yon? Dingin, maskernya enak sekali. Going to see helmnya. Itu bener bikin glowing. Tapi bukan itu yang aku maksud, yang kayak gini. Kamu tuh gimana sih, jak ngomong dari tadi nggak nyambung aja.